Si a la banda Los Pastoròs, voilà le son vrillé. Adishatz, uei que soi dens las arenas d'Uga, a la termièra de las Lanas, e que vau vos presentar un espòrt hòrt dangerós, las corsas landesas. Qu'arretròbi lo men invitat, Lucien Lorède, a de tira! Aquiu qu'èm dens lo camion, que hèm la baishada de las vacas dens las lòtjas aquiu, e que n'i demora enqüèra drin, donc que vam har açò de tira. Donc, Lucien, aquiu qu'èm au còr de l'arena d'Uga, qu'avem vist totara dab lo camion, aquiu quan son baishadas, que i a vacas qui son acostumadas e d'autas qui son joenas, donc quin hèn quan son joenas en hèit? Quan qu'i a joenas vacas, qu'es un tic complicat, pr'amor que cobren la corsa. Las vielhas vacas que coneishen la corsa, pr'amor que sòrten 15 còps, 20 còps tà l'annada. La corsa landesa, qu'es ua tauromachia d'esquivas e d'escarts e de sauts. E de sauts. Que i a quate torero, vam díser torero, pr'amor la corrida espanhòla qu'a hòrt influençat la corsa landesa. L'òmi qui va escartar va aténer la vaca, la carga de la vaca, que va har un gran saut, que va pujar, mais que passa per dessús la vaca? Non, non, non. Que va devarar sus lo mus e que va tornar sus lo mus de la vaca. Que cau aténer la carga de la vaca, que cau devarar sus lo mus e tornar. Qu'i a dus òmis hòrt importants entà har un escart, qu'i a l'entrenur, qu'entrena la vaca a venir a la talanquèra e anar har l'òme au centre de la pista. E après, qu'i a lo cordaire, au moment de l'escart, que va tirar la còrda e la tèsta de la vaca que va se sortir e la còrna que va passar dens lo dos de l'escartur. E lo jòc es de passar lo mei pròche de la vaca. Après, qu'i a lo sautur, que hè eth saut au dessús de la vaca, qu'i a lo saut de l'ange, que i a lo saut perilhós tanben, non? Qu'i a lo saut perilhós, lo saut perilhós brilhat, dab ua brilha e los pihons dens lo capèth e dab ua cravata. Aquò qu'ei sud-oèst tipic. Que pensi que vam anar véder las vacas, per'mor que's vam har... E que vam véder las vacas. Que vam estar tots chupits. Vam anar véder las vacas, que vam. Hèra plan. Bon, alavetz, aquiu que vam véder las vacas dens las lòtjas. Vam véder las vacas, que son las colissas de la corsa landesa. Las colissas, ben, qu'ei aquò, en hèit. Anem, qu'i vam. Qu'i vam. Voilà. Aquò qu'ei la vaca landesa. Que disem landesa, e vam pas har tròp de brut, pr'amor que son un tic sauvatges. Qu'an landesa sonque de nom, pr'amor que son que de la raça espanhòla, que son las hemnas de los taus de corrida espanhòl. E aciu que disem corsièra. Lo dimenge, quan qu'i a corsa, que vam triar lo tropèth, que vam gardar las vacas seleccionadas tà la corsa, tà la corsa e per lo ganadèr, que nos ditz que voi aquera, que voi aquera, que lo tri. Que i a un entraïnament especific tà vacas atau? Non, jamei. Jamei. Que n'i a pas nat entraïnament entà las vacas. Donc aquiu que van tirar tà har viéner la vaca, la prumèra vaca. Aquí que va sortir la prumèra vaca de la corsa. E qu'i a donc l'entrenur que va amenar la vaca a la talanquèra, e aciu qu'i a lo cordaire que va se preparar a protejar los òmis. D'acòrd. Donc aquiu tots los que son de blancs, que son cordaires e entrenurs. Non, los sautaires. E sautaire, d'acòrd. Dab la cravata e la cintura blu. E qu'i a musica, tot lo torn de l'espectacle i a musica. Que son... Là, aquí qu'i a la vaca. Ah, qu'arriba, qu'arriba. Aquera qu'ei charmanta. Aquera qu'ei charmanta. Qu'ei charmanta, aquera. Aquera qu'ei ua vaca pas maishanta. Oui, que comença. Que tà començar dab ua vaca pas tròp maishanta. Entà presentar, qu'apèran aciu la prumèra vaca de la corsa, que s'apèra la vaca de presentacion. D'acòrd. Que sèrv a presentar tota corsa landesa qu'es un chic complicada. Pr'amor que i a hèras de punts e hèras de nòtas diferentas seguint los escarts o los sauts. O los sauts. O los sauts. Qu'ei impressionant, los sauts, eh? Los sauts. N'avèi pas jamei vist. Non. E los sauts son hèra impressionants, pr'amor que cau estar atlèta, que cau un entrainament, que cau estar esportiu, que cau un gran entrainament e que cau vite sòbre e mei esportiu que non pas festaire, festaire, stop. Ok. D'acòrd. Mes après, escartur qu'es impressionant tanben. Lavetz, la diferéncia qu'i a entre escartur e sautur, qu'es belèu ende monde que coneishen pas tròp la corsa, que van estar mei impressionats per los sauts. L'escartur que pren hèra de riscas, pr'amor las vacas que parten hèra viste, e eth que hè lo saut o la fenta ende passar lo mei près possible. Dab lo cordièr que cau estar en acòrd dab lo cordièr, pr'amor quand l'escartur vira devant la vaca, lo cordièr que cau qu'agisse sus la còrda ende har passar lo cap. Lachar lo cap ende que la còrna passe lo mei près possible deu costat de l'escartur. Aquò qu'èra dangerós. Mes qu'es ua passion e qu'ei quauquarren qu'ei hèra important en los vilatges de Gasconha, pr'amor que ende la hèsta, qu'ei lo espectacle, qu'ei lo mei important de la hèsta. E lo monde que's rassembla ende véser aqueth espectacle e que retròban, que vesen tots los dimenches, practicament la gent que suiven e que pòden devisar de çò qu'an vist la setmana d'avant, e los òmis que son en forma, las vacas que marchan bien e tot, e qu'ei tot ua comunion dab lo monde gascon. Après un dia plan cargat en descubèrta tà jo, que vos dèishi, que vos disi au còp qui vien, tà un navèth numèro d'Espòrt d'Aquí.